¿cómo están, señores amores? Espero que estén muy bien. El día de hoy vamos a probar un mini secador de pelo. Vean, aquí está demasiado lindo. O sea, ay, qué lindo es mini, es un secador mini. Aquí está el secador. Tiene su cable porque se enchufa. ¡Qué bonito! Vamos a enchufarlo. Bueno, ahora vamos a enchufar el mini secador. Aquí está, listo, ya está enchufado y vamos a prenderlo. ¡Ay, qué bonito! También tiene un nivel más de potencia. Y tiene aire caliente. Bueno, a mí me encantó este mini secador. Está muy, pero que muy bonito. De verdad que le doy un 10 de 10.